Di sebuah rumah yang damai, hidup seekor kucing penuh rasa ingin tahu, bernama Mimo. Dan hari itu, Mimo menemukan musuh bebuyutannya. Bola benang merah menyala. Mimo mendekat, mata melotot. Perlahan, tap. Bola itu bergerak. Mimo loncat. Bola bergulir, Mimo loncat lagi. Bola makin kencang. Lantai jadi arena kejar-kejaran. Meja roboh. Vas pecah. Tirai sobek. Mimo meloncat ke atas rak. Rak roboh, buku-buku terbang. Di tengah kekacauan, Mimo berdiri di tumpukan tisu sobek, benang melilit di seluruh tubuhnya. Aku hanya ingin berkanda. 5 menit kemudian, pemilik pulang. Lantai seperti zona perang. Dan bola benang itu, ia masih berputar, mencari korban berikutnya.